Kardom, kadokave Karbi solangdo rat do-an aphanta isi birta keme do. Non kevangji December 15 arni KASA Stadium along Assam lapen te India along pusitame nongnam kachethang klong alunsepo Zubeen Garg alangli friendly football match kapathuji aphan vang-ikpo. Alangli a-team pen lake Zubeen Garg Artist 11 lapen alanglitum pen pathurapetji lake Karbi Anglong Artist 11 a-team atum. Lasi kadokave Karbi Anglong rat do-an atum aphanta cherap chetodun pen labangso arni KASA Stadium along alir acham chipidun pen kachetongdunpetji aphansi neli choningri-iklo. Kardom. নমস্কাৰ, সকলোৰে বাবে এটা সুখবৰ লৈ আহিছোঁ আজি। ডিচেম্বৰৰ 15 তাৰিখৰ দিনা কাছা ষ্টেডিয়ামত আমাৰ সকলোৰে মৰমৰ জুবিন দা তেখেত আহি আছে friendly football match খেলিবলৈ তেখেতৰ টীমৰ সৈতে, জুবিন গাৰ্গ আৰ্টিষ্ট 11। আৰু তাৰ বিপৰীতে খেলিব কাৰ্বি আংলং আৰ্টিষ্ট 11। গতিকে সকলোৱে 15 তাৰিখৰ দিনা, ডিচেম্বৰৰ দিনা লগ পাম বুলি আশা থাকিল। Thank you. হাই, কাৰ্ডম সকলোকে। আৰু অহা 15 ডিচেম্বৰত মই আহি আছোঁ ডিফু কাছা ষ্টেডিয়ামত ফুটবল খেলিবলৈ। জুবিন গাৰ্গ আৰ্টিষ্ট 11 আহিব আৰু তাৰ বিপৰীতে খেলিব আমাৰ কাৰ্বি ফিল্ম আৰ্টিষ্ট 11 একাদশ। চ' সকলোকে লগ পাম 15 ডিচেম্বৰত। সকলোবিলাক আহিব ষ্টেডিয়ামত, একেলগে ফূৰ্তি কৰিম। Thank you and love you. Bye bye. Kardom Karbi Anglong, pini avideo lalo, non kevangji Matijong mate December 15 arni friendly football match KASA Stadium Diphu along kepathu ilitum football thekpon inglongpo. Labangso kepathuji a-team atum amen ke lahai henlo, Zubeen Garg 11 lapen Karbi Film Artist atum pensi kepathu ilitum thekpon inglongpo. Labangso kepathu along mate a-match along ilitum nongnam pachethangnei Assam angbong pen mate asi kejumenei a-singer aphan Zubeen Garg aphan sitame ilitum labangso kepathu along thekpon longji. Lapen Karbi Anglong angbong pen nongnam pachethangnei actor Rajiv Kro aphan sitame ilitum labangso kepathu along thekpon longji mate alang kepathu ilitum thekpon longji. Lapen kaprek kaprek mate ongdung atum Karbi actor mate actress atum aphan sitame ilitum labangso kepathu along thekpon longji. Lasi labangso kepathuji lake non kevangji Matijong 15 arni. Apor lake 4 ra achitim mate 4:30 pensi labangso kepathu ilitum thekpon inglongpo.